Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Ленинграда вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Выҫлӑх, нуша, чир-чӗр серепи, тискер тӑшман чунсӑрлӑхӗ. Юнлӑ вӑрҫӑ никама та шеллемен. Пин-пин ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, пин-пин ача хаваслӑ ачалӑхсӑр тӑрса юлнӑ. Ункӑри 900 кун кашнин пурнӑҫне тавӑрайми улӑштарнӑ. Вӑл шутра Юлия Елимованне те. Юлия Елимова хваттерӗнче хӑнасем. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем 86 ҫулти кинемее паллӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Юлия Яковлевна, поздравляем вас с этой замечательной, знаменательной датой – 80 лет снятия блокады Ленинграда. Спасибо за вашу работу, которая была проведена много-много лет назад. Спасибо, что вы сохраняете эту память и делитесь ею с нашим молодым поколением. Юлия Яковлевна пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл тӑватӑ ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Пӗрех асра юлнӑ самантсем пур. Я помню, знаете чего? Я помню, конечно, самое главное, самолеты летали над головами. Вот мы там, где МГА, вот этот поселок, жили. Самолеты летали, мы бегали в бомбоубежище. Вот это я хорошо помню. Ӑҫта ҫуран, ӑҫта лашасемпе Ленинграда ҫитнине те астӑвать вӑл. Пысӑк хулара авалхи ҫуртсем пулни ӑна тӗлӗнтернӗ. Там широкие такие вот эти вот пролеты, лестницы были. И эти поручни были такие окованные, такие узорчатые. Ну, старинные было здание. Ну, и это, там вот лежали люди, а я маленькая была, не понимала, почему они там лежат. Юлия Яковлевнӑн ашшӗ кавалерист пулнӑ. Ӑна тӳрех вӑрҫа илсе кайнӑ. Вӑл мӑшӑрне пӗрремӗш ҫыруранах ачасене илсе эвакуациленмелли пирки ҫырнӑ. Анчах мӑшӑрӗ вӑрҫӑ нумай ҫула тӑсӑласса шанман. Часах вӗҫленет тесе шухӑшланӑ. Кӑштахран ашшӗ хыпарсӑр ҫухалнине пӗлтереҫҫӗ. Хуйхӑ ҫумне суйхи ҫыпӑҫать. Ленинград ункинче выҫлӑх пуҫланать. Ҫакна пулах Юрий тата Анатолий пиччӗшӗсем вилеҫҫӗ. Таньӑна, Вальӑна тата Юльӑна ача ҫуртне леҫеҫҫӗ. Лена аппӑшӗ, вунтӑватӑ ҫулти хӗрача, амӑшӗпе юлать. Мӗншӗн тесен ҫывӑх ҫынни чирлесе вырӑнпах выртать, ӑна пӑхакан кирлӗ пулнӑ. Ача ҫуртӗнче Юлия Яковлевнӑн тата икӗ пӗртӑванӗ вилет. Пурнӑҫ ҫулне уҫсан пӗчӗкскерсене Самарӑна эвакуацилеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах амӑшӗпе аппӑшне шӑпа Шупашкара илсе ҫитерет. Чӑваш ҫӗрне ҫитсен вӗсем ҫар архивӗ урлӑ ҫывӑх ҫыннисене шырама пуҫлаҫҫӗ. Лена вара Юльӑна Самарӑна пырса илет. Чӑваша вӗсем прахутпа килеҫҫӗ. Сколько я там жила? Года два, наверное, там в Самаре. И когда я вышла на берег, я поднимаюсь, и она там на, на горке стоит. Я бегу и кричу, мама, ну кровь-то, родная кровь-то все равно ведь сказывается. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫленӗ Юлия Яковлевна пурнӑҫа юратни чӗрӗ юлма пулӑшнине калать. Чӑваш халӑхӗ ырӑ пулнине те палӑртать вӑл. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.